Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йлу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Апхьартаква руыхвара, рырчӏаджьра, йгӏаргванхауа апхьара сквша йазрыхӏазыррала анхараква аъанацӏаз ареспублика Ахъада йакӏвйыршаз алачӏвара апны йалапштӏ. Йцӏыхъвахауа амшква йщаквгылыз ашуара чвгьа агӏвычӏвгӏвыс йызгӏвадара зарар анамрадзауата шчвачвухчуш айъазагӏвчва ражва. Асквш 1992 август 14 йгӏалагатӏ 413 мшкӏы йакӏвшаз апсуаква ртурых «Абаштайсра» хӏва йгӏалахаз ащарачӏвара. Ашвахьа Къарча-Черкес ахъада Темрезов Рашид, ареспублика парламент апредседатель Иванов Александр, авице-премьер Гордиенко Евгений йгьи уыхварали ЖКХ-ли аминистр Семенов Ринат злаз алачӏвара акӏвйыршатӏ. Ара йызлачважваз апхьартаква руыхвара, рырчӏаджьра, йгӏаргванхауа апхьара сквшы йазрыхӏазырра акӏвапӏ. Уахьчӏвала хӏреспубликала хвапхьартакӏ руыхвара акӏвшитӏ. Ауи асквш 2024 йахъысуаш уыхварапӏ. Ауи тып 260 змазлуш Ашквакван апхьарта, 100 тып змазлуш Адыгьахӏабльа апхьарта йгьи 165 тып йнадзуш Къарданыгра апхьартаква ракӏвапӏ. Йара ауаса Черкесск йцбахауа апхьарта тып 400 змазлуш, тып 264 змазлуш Хӏабаз лицей-интернат рпны ауыхвара ашӏачпараква йрылагитӏ. Уахьчӏва мшла арчӏаджьра дуква акӏвшитӏ апхьарта 24 рпны. Ауат райхӏара асабиква апхьара сквшы шджвыквырцӏахуаш апшта сентябрь азакӏдза йдырхъйуштӏ. Темрезов Рашид айззара йалакваз йрыхъвдаквицӏатӏ арчӏаджьракви ауыхваракви йаназаману йгьи надзара хӏагӏала йшырхъйахуш апшта хъпшылра рхъырцӏырныс. Йауа ухӏварыквын, апхьара сквшы ахъацӏа йгӏанхахыз амчыбжь апны апхьарта пшцӏаква алыргахра, ауыхвара мышвкъвара ныххра атахъыпӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи арыпхьагӏвчва гвыпквагьи апхьара сквшы алагара тшаздрыхӏазырхырныс заман ртахъыпӏ. Сентябрь азакӏ йзкьазу апхьара сквшы ахъа джвыквнацӏахуаштӏ. Йшхабзу апшта апхын тшпсчараква рыгӏан апхьартаква рпны арчӏаджьра анхараква адыргаллитӏ. Абаза район апны ансисквша йырчпалауа анхараква ракӏвымкӏвагьи гӏвапхьартакӏ рпны сынчӏва акъральыгӏва программа апкъ йтата йцӏолу арчӏаджьраква акӏвдыршитӏ. Сентябрь азакӏ йгьхъарахым, хӏсабиква гӏахъынхӏвыхуаштӏ, уыс щарда хӏхатӏ апхьартаква апны. Йсхӏвапӏта, абар рчӏаджьраква акӏвхӏыршатӏ, йгӏаквырчватӏ, йыршвытӏ, хӏазырпӏ айхӏара апхьартаква, асабиква йрызпшитӏ. Шӏыцта, свежата, сиздрума, йрызпшитӏ асабиква. Ауаса сынчӏва гӏвапхьартакӏ капитальный ремонт федеральна программа йаланакӏын, ауаъа анхараква ужвыгьи йакӏвшитӏ. Ауи рыцӏа тӏакӏв цӏолата саквхӏашӏасныс стахъыпӏ. Ауи апрограмма цӏыпх, йшыжвдыруа апшта, Албыргӏан кыт апхьарта йаланакӏын, ауаъа рчӏаджьраква акӏвшатӏ, апхьарта гьудырхуам, ауаъа йпшдзахан. Сынчӏвагьи абар Къвбина кыт апхьарта йгьи йапхъахауа гимназия «Псыжь» апхьарта арчӏаджьраква акӏвшитӏ, капитальный ремонт ззырхӏвауа. Уже йъанадзаз айхӏара анхараква йакӏвдыршахьатӏ. Абар хӏашӏамсуа хӏцитӏ, хӏапшитӏ, хӏа хӏакӏвымкӏвагьи анчва, абачва, родительквагьи, родительский контроль ззырхӏвауа ауыгьи акӏвшитӏ, йапшитӏ. Йшызбауала, йатахъыта, йангӏалуата, бзита йакӏвдыршитӏ анхараква. Азданияква ауацӏаква йалгатӏ ухӏвауаштӏ, мачӏ-сачӏпӏ йырзыгӏанхаз, ауат надырдзахитӏ, рыцӏа баргвыта, рыцӏа йауацӏыхта йгӏанхауа атерриторияква акӏвпӏ. Ауи благоустройство территории ззырхӏвауа ауыгьи акӏвдыршуштӏ, асфальт тарцӏуштӏ, йдрыпшдзуштӏ, сиздрума, ауат зымгӏва сентябрь азакӏ гӏадзандзыкӏьара йалганыс хӏгӏадыргвыгъитӏ. Псыжвкыт йапхъахауа агимназия апны йакӏвдыршауа арчӏаджьра уысква йрыуата йгӏанхаз мачӏдзапӏ. Аклассква рпны анхараква йрылгатӏ ухӏва йауаштӏ. Апхьара йгӏахъынхӏвыхуаш асабиква йштынчуаш апшта йандыргӏалитӏ. Апхьарта акв щарда мцӏуата йырпсаххьан, ауи йгьахьымстӏ акӏвымкӏва ах этажкӏгьи гӏадыршӏыцтӏ. Ужвы ари апхьарта шӏыц хӏгвыргъьауата хӏгӏашылхитӏ, йшыжвбауа йдарчӏаджьтӏ, йдарыпшдзатӏ, йдарыцкьатӏ, зымгӏва шӏыцпӏ. Ахъахь уалагата ацӏыхъвадза аполгьи, ашвквагьи, ахъышвквагьи, отопление, водоснабжение зымгӏва шӏыцта йхӏзырчпатӏ. Асабиква вторая школа йапхьун ари хӏкыт апны, ужвы йгӏайхуашта хӏа хӏпны йапхьуштӏ. Хӏстолова шӏыцта оборудование гӏахӏыртуаштӏ, посудомоечная машина, мармиты, ахӏаквква зымгӏва шӏыцта, зымгӏва уже йшатахъу апш современныйта ауаса йхӏзырчпуштӏ. Асабиквагьи гӏайтӏ, йапшитӏ, уацӏыхъвангьи родительский контроль зырхӏвауа гӏвымчыбжьыкӏ апны зны йгӏайззита йапшитӏ, йныкъвитӏ. Йызлабзихуш закӏ рбазтын йыртахъкву йырхӏвитӏ, йрархӏвитӏ хӏстроительква. Шабыжта бзипӏ, йхӏхӏвауа зымгӏва хӏзырчпитӏ. Асабиквагьи гӏайын йапшитӏ, арыпхьагӏвквагьи йангӏатыцха анхарта отпуск йчӏвата йгӏаздылын зымгӏва рцырбан, чвгьата йыргвапхатӏ, ркабинетквагьи рымдырхуазтӏ. Йнашылуанта йахьысуан, йапшуан, йгвыргъьун чвгьата. Бзидздзата йхӏзырчпатӏ. Уахьчӏвала асабигӏзартаква рпны уыста йакӏвшауа ахвыцква гӏадрайгвахырныс йазыхӏазыру мадакӏ гӏашӏастӏ арыпхьарала культурала унашвахъцӏарта знапӏыцӏу Мартаза Земфира. Асабигӏзартаквагьи ансисквша йгӏахӏыршӏыцитӏ, сынчӏвагьи абар йхӏазырпӏ, хӏсабичкӏвынква хӏгвалашватӏ, йгӏахъынхӏвыхын хӏрызпшитӏ, зымгӏва йгӏаквырчватӏ, йырщыхтӏ, йыршвытӏ, астендквагьи тӏакӏв йгӏадыршӏыцтӏ, асабигӏзартаквагьи хӏхӏазырпӏ, йапхъахауа сентябрь асабиква хӏрызпшитӏ. Датшагьи йаццӏуш хӏапхъа Аллахӏ йхӏвузтын федеральна программа шӏыцкӏ гӏашӏыквылитӏ, абар апхьартаква рапш капитальный ремонт шакӏвшауа апшта асабигӏзартаквагьи ауи апш программа гӏашӏыквылуаштӏ, ауи хӏайгвыгъитӏ. Хӏапхъа Аллахӏ йхӏвузтын Йынджьыгь-Чкӏвын асабигӏзарта ауи программа йалашваныс хӏайгвыгъитӏ. Ауаса йгӏашӏыквылырквын ауыгьи хӏсабигӏзартаквагьи йшӏыцхуштӏ хӏва йхӏвауаштӏ. Апхьартаквагьи асабигӏзартаквагьи рынхагӏвчва джьгарта апхьара сквшы тшаздрыхӏазыритӏ. Арчӏаджьра нхараква ракӏвымкӏвагьи ахъыхчара азцӏгӏараква йрыдынхалитӏ. Сынчӏва апхьартаква рпны зымгӏва антитеррористическая защищённость йапхъахауата хӏадынхалитӏта, ауи ахъазла видеонаблюдение, освещение, оградаква, ауи акӏвымкӏвагьи уаннашылуа асхъан, апхьарта уаннашылуа асхъан металлодетектор дуква, ауатквагьи хӏыргылуаштӏ. Ауат зымгӏва ззыхӏчпауа хӏсабиква йымшвауа йапхьарныс, сиздрума, закӏыта ауи апш йамуа закӏ гӏаншузтын, хӏсабиква йшгӏахчахуш. Ауи ацӏыхъва хӏтагылапӏ, сынчӏвагьи йапхъа уыста йгӏбауата йхӏырхъйитӏ. Сынчӏвагьи абар апхьартаквагьи асабигӏзартаквагьи йхӏзычпуз хӏчпатӏ, ауаса хӏгвы йтапӏ ужвыгьи рахӏагьи щардата йауацӏыхта уыс хӏханыс, йгӏахӏыршӏыцныс. Сгвыгъитӏ ауатгьи йгӏахӏдахӏвныс. Темыр Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Йцӏыхъвахауа амшква ауагӏа зрыгвгӏвымгӏвуа ашуара чвгьа щаквгылтӏ. Ауи шчвачвухчуш, аъаща рыцӏа йшурымайруш айъазагӏв йбжьагажва хӏсюжет апны. Йцӏыхъвахауа амшква йчхӏауачву ашуара щаквгылтӏ. Ахӏауа апхара градус 26-ра йанхъалуа щардала йгӏаншалитӏ. Ари йапшу амшква рагӏан щыбжьан асахӏат 10-ква йгӏашӏарышвта асахӏат 3-дза амаль зму апахь йгӏаджвылымцӏырныс ансимшы йрыдыргалуата йаъу ахъвшвква ахъдмырпауата йшрыжвуаш йаквгӏазшӏылтитӏ Абаза район аполиклиника айъазагӏв-терапевт Хъвахв Белла йгьи йгӏалылкӏгӏитӏ ашуара чвгьа йгӏанарыцӏсуа азгӏваква запшу. Рыцӏа йызрытхӏаусыхьауа рдавление хъалуан, рхъаква рыхьуан, згвы зхьквуз рпсып акӏуан. Псы щардата йуыжвра атахъыпӏ, йхьчӏвачӏвамкӏва чвгьата. Уыста йшвыму щымтала йшвчпа или хъвлапныла йшвчпа. Абзазагӏвчвагьи ашуара чвгьа рыцӏа майрата йшырхъысуаш апшта амальта йнарахвуа, ауи шрылшауа гӏахӏалхӏвтӏ Псыжв кыт абзазагӏв Швотыкъ Соня. Ари амшква чвгьата йшуарапӏ, ауагӏа чвгьата йчмазагӏвква рзгӏваква гӏанарыцӏситӏ, саргьи ауат срыуапӏ, давление зырхӏвауа сымапӏта, тшынла стационар зырхӏвауа ауаъа сгӏайитӏ, чмазагӏвтара сгӏайитӏта капельница счпитӏ. Ужвы абар йсчпаз сцахитӏ. Щымтала хӏшгӏагылуа хӏалагитӏ, йхӏчпуш ауысква хӏхитӏ. Щыбжьан надзара закӏ заджвыкӏгьи гьхӏзычпахуам. Тшхӏпщитӏ, дзы щардата йхӏыжвитӏ, хъвлапынхъала тшыткӏ хӏзычпузтын йхӏчпитӏ акӏвымкӏва, чвгьата азгӏваква чвгьата йгӏанарыцӏситӏ, ари амбулаториягьи щардагӏвы гӏайитӏ, азчмазагӏвква, азагӏвчва йырзгӏайкву щардагӏвхатӏ рыцӏа, йахьчӏва рыцӏа йалшвшвахьата швгӏайтӏ. Ари йаншуару асхъан хӏа хырбызкӏ, хуанкӏ, сиздырквщума, компоткӏ хӏыжвуазтын амкӏва рызкъква гькӏылсуам. Ашуара хӏамцӏнаркӏлита хӏщтӏапӏ ухӏвауаш щыбжьанла. Йаъан агангьи, сиздырума, апхъа хӏчкӏвынынта ауаъа йгьхӏыламсуазтӏ, хӏзгӏвадараквагьи рыцӏа йбагъьан. Ужвы хӏажвын хӏзгӏвадараквагьи гӏанарыцӏситӏ, ужвы акӏвпӏ рыцӏа тшызхӏнардыруа азгӏваква. Ауи ахъазла ужвы рыцӏа хӏахъазла йхӏымахӏайхӏапӏ ажвчва хӏахъазла. Темыр Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Асквш 1992 август 14 йгӏалагатӏ 413 мшкӏ йакӏвшаз апсуаква ртурых «Абаштайсра» хӏва йгӏалахаз ащарачӏвара. Мамырта йбзазуз Согъвым, зансимш уысква зырхъйуз, амшын атшпы апны тшпсы зщаквуз ауагӏа лахъвгӏахъасрала апсри абзазари рквта йгӏаларыжьтӏ ахысра гӏахъызцӏыз агрузин вертолетква. Авертолетква руысква айчӏва андырхъйа аквырджьква ргвардия гӏамгӏвайсуа йалагатӏ. Абараса айхамгӏва рхчушта швхӏаусыгӏвата йыркӏын аквырджьква райсыгӏвчва Апсны йгӏагвыквстӏ. Ауат ргвардия ахысгаквалагьи айсра машинаквалагьи бзита йадгалан. Ауаса йапхъахуз амшбырг «Ацхӏа къапщ» хӏва йызхьзу Согъвым къала адзхъа ауат ртхъара гӏашӏадрыстӏ. Йара ауи асквш адзынра агӏан Кавказ ауагӏахъаква тшгӏащтӏырхтӏ райщчва апсуаква йырцхърагӏарныс. Абджьар рымата Апсны ахъахвитра йазгылтӏ абазаква, аурышвква, акъабардква, ачеченква, армельква, датшагьи щардагӏвы. Аквырджьква рыр бзита йадгалан, айсра йазыхӏазырмыз апсуаква рыр айсыгата йрымаз агалагьи ймачӏын. Ауаса ауат ркъаругьи рылшараквагьи гӏванла, хынла йрылахӏун, йауа ухӏварыквын йырдыруан ацӏабырг йшазабакӏуа, рпсадгьыл шгӏархчауа. Ауи акӏвпӏта щтахьла йтхъарныс хвитныгӏа рымамкӏва йазырбун. Амамыр бзазара ахъызпсаз агъа дгӏашӏадрыстӏ йгьи Апсны Республика дтарцахтӏ. Ауи анынша асквш 1993 август 30 агӏан акӏвпӏ. Щардагӏвы ари айсра йалацӏтӏ, фырра гӏадырбауата рпсадгьыл гӏархчара йазгылтӏ, рхъа йгьамайдзатӏ. Ауат ачкӏвынчва рхъмаштылра йашахӏатта йбзазитӏ Апсны. Ужвы ашварацра бзибагӏвчва йрысабапхуш ахабар. Узайшварац йауа, зъара ушварац йгьи йъауа запш шӏыпӏакву ахабза йшгӏанахӏвауа даквгӏашӏастӏ абнашвырква рхчарала акъральыгӏва инспектор Кӏвращын Хӏамзат. Швапшы. Ари сквшагӏадзапхьадзагьи хӏреспублика хъада йуказла узайшварац йауаш, угӏадзашварац йауаш, угӏашварац йауаш, абауаса йалыхта указ гӏацӏищтлитӏ хӏхъада. Ауи узайшварац йауашгьи, зъара уайшварац йауашгьи шварацра уанцара асхъан мшкӏы апны щта зъара гӏаущи йауаш, ауат зымгӏва урышвла йхӏвушызтын параметры охоты хӏва йапхьитӏ и сроки охоты хӏва йапхьитӏ. Йахьчӏвала абар август ахъа щта йапхъахауа атшын ащхъа чкъвылтырква урайшварац йауата амшвква адзын уалагата, йапхъахауа август амш уалагата агъны ацӏыхъвадза, агъны ацӏыхъвадза гьакӏвым, декабрь ацӏыхъвадза, асквш ацӏыхъвадза уайшварац йауата абауаса указ апны йаныпӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи йапхъахауа атшын август квыджьмаква урайшварац йауата, ауыгьи ауи апны йалата ауказ апны абауаса йаныпӏ. Ачаква урайшварац йауата ауыгьи йаныпӏ. Ачаква ауи апхъала рыцӏа-рыцӏа паса-пасата хӏа хӏанчкӏвынкваз асхъан щта ачыльквагьи урайшварац йауата йанын ашвъабгъьы, ахӏвыхӏвква и адудакъква. Апхъагьи дудакъгьи аъанта адудакъквагьи райшварацуан. Ужвы адудакъква мачӏхан, йара адудакъгьи аъахым, дудакъква урайшварацгьи йауыхуам. Ачыльквагьи мачӏхан, ауат ауи хӏатырла ачыльквагьи урайшварацгьи йауам. Ауи сентябрь 15-хауа атшын хӏабачва лсхӏабта хъвы зквкву, урышвла йхӏвушызтын пушнина, ажьазтынгьи, багазтынгьи, багадзазтынгьи, ауат урейшварацауата ужвы йгӏайуа асквш февраль ацӏыхъвадза ауаса урейшварацауитӏ, ауыгьи указ апны ауаса йанын. Ауасамца закӏыта агӏапын, аквыджьма агӏапын ацӏыхъвадза гьаъум, март ацӏыхъвадза, 31 март уейшварацауитӏ. Йауыхӏварыквын аквыджьма анларыла акъвашква ракӏвызтынгьи, сидрума, датша аднаква акӏвызтынгьи, ауагӏа, сидрума, млыкврхӏартазтынгьи, арыгъвква ркӏвазтынгьи, акъвашква йгьиква акӏвызтынгьи аквыджьмаква зарар архауа ахъазла ауаса дакӏв йырпырагылитӏ ашварацчва. Аквыджьмаква щардахатӏ, амшвквагьи щардахатӏ, амшвква швабыжта агӏвычӏвгӏвыс йуыс рыцӏа-рыцӏа йауацӏихуа дналагара асхъан щта ашвыр аунагӏва днашылитӏ. Абна дцитӏ щта агӏвычӏвгӏвыс, тшауацӏихпхьадзагьи абна апны тшпщарта тыдзква йгьиква рчпауамцара щта мшвызтынгьи, багадзызтынгьи, квыджьмазтынгьи щта йдырпцӏра асхъан щта ауатгьи ашвырква агӏвычӏвгӏвыс йунагӏва апны йгӏайитӏ щта. Ауатгьи йбзазарныс ртахъыпӏ, йрычарныс ртахъыпӏ. Ауи йхӏатырла амшвква абауаса швабыжта акытква рпынгьи йгӏайитӏ, амышвкъвара кӏапсартаква йгӏватӏыматӏитӏ, абагаква, абагадзаква, акытква йыртакву йрагӏауаз абахша амш надзауа щта анларыла йалкӏгӏата йухӏвушызтын ауа ахшамла азан ангӏацӏыруа асхъан йгьсыздырам йрыцыркӏума, ауат йгьгӏасквынгӏвуам, адна абагадзаква анларыла йыквчӏва, адна йгӏацӏыруа йалачӏвагӏауа, адна абауаса йгӏаквчӏваквалитӏ. Ауатгьи щардахатӏ. Ауи йхӏатырла швокь зму, швъа зму, йшварацырныс йахвиту ауат йрыхӏтитӏ йызлашварацуа швъа мбгъьызла узырхвитуа. Урышвла йухӏвушызтын разрешение на добычу охотничьих ресурсов хӏва йапхьитӏ ауи. Ауат рыхӏтитӏта ашӏыпӏаква, йалыхпӏ ашӏыпӏаква ашвараца йауаш. Йаъапӏ, йухӏвушызтын абар хӏабна щта Къвбинащти, Бибаркти, Инджьыгь Локвтыркти бджьара йбжьу абна ауи апны заказник хӏва йапхьитӏ, Эльбурганский заказник хӏва йапхьитӏ, ауи апны швараца йгьауам. Ауи швараца йгьауам, ауаса ауыла ауи ацхъа ашӏыпӏаква щта ауи апны ауи швараца йауитӏта, сидрума, йаъакву квыджьмазтынгьи, багадзызтынгьи, датша хӏвазтынгьи, швъа мбгъь уымазтын ауатква урейшвараца йауитӏ. Арахьарыла адзы йхъчӏвалакву апссгӏачвква, адзыбабыщ ухӏвушызтын щта ауи рыцӏа йтамамхуштӏ, йауыхӏварыквын рыцӏара апны йауацӏыхта адзы йхъчӏвалакву апссгӏачвква йрыуапӏ ауа адзыбабыщква. Ауатгьи йапхъахауа сентябрь атшын йахъыртӏитӏта и асквш ацӏыхъвадза 31 декабрьдза урейшвараца йауитӏ. Ауи акӏвпӏ уахьчӏвала аднаква шаъу, ашварацра уысква шаъу, ашвъа мбгъьква зырхвитуа, угӏашвараца йауаш, узайшвараца йауаш, зъару швараца йауаш, зарауща йауаш, ауат зымгӏва абауаса йырлахӏшитӏ ужвы. Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания ацкӏрала ажурналист Лайпанова Мадина «Дамхвырц» зхьзыз адокументал фильм апны лрежиссер нхарагьи, ари акомпания арадиохъвшара унашвачпагӏв Текиев Умар Расул Гамзатов йгӏайыквчважвуз йрадиопрограммагьи Дагъыстан йакӏвшаз «Евразия абжьы» фестиваль адипломква гӏатыргатӏ. Къарча-Черкес Республика атурыхыжвква ацри бызшваквала ргӏарбара хачӏвыта зпахь йзыргылуаз апроект апкъ йтата йхъырхыз «Дамхвырц» абаза бызшвала йбыжьгитӏ, абзибара йгӏаквчважвитӏ. Ари агвыргъьара амш швабыжта йхӏгвапапӏ, хӏуагӏахъа шабгу гвыргъьара мшыта йырзычпа. Йахьчӏва ари асахӏат йгӏашӏарышвта апхӏвыспачкӏвын сара пхӏата дсчпитӏ. Швабыжта йсгвапапӏ. Йлыхьсцӏитӏ ауи хьзыта Мамхвыр хӏва. Ацри бызшвакви культуракви ргӏахчари ртшауацӏыхри ари апш нхарала хацкӏ алазцӏарныс мурадта йызкӏыз Лайпанова Мадина хӏтелерадиокомпания йлыцнакӏтӏ, ари апш уыс пшдза акӏвдыршатӏ йгьи «Евразия абжьы» анкъвакъвра апны Мадина лрежиссер нхара хвду аквырцӏауата адиплом гӏалквнадыргатӏ. Отрадно, что наш филиал ГТРК «Карачаево-Черкесия» получил целых две награды на данном. Швабыж йхӏгвыргъьарапӏ хӏтелерадиокомпания ари анкъвакъвра апны гӏвыртшхъваракӏ ъагӏатагӏгаз, азакӏгьи ателебара йъачӏву. Ацри бызшваква йауацӏыхри гӏагвынгӏври йацкӏра хачӏвыта зпахь йзыргылуаз хӏфилиал ари агӏаджвыквцӏара йацыркӏтӏ, ауыгьи уаргвыргъьитӏ. Йдучвам ари афильм абаза бызшвала йхъыхпӏ. Баргвыраквакӏгьи аъан. Ахъыхыгӏвчва гвып абаза бызшва заджвгьи йгьйымдыруазтӏ. Ага ауаса йаъазтынгьи хӏара швабыжта йгӏахӏцхърыгӏатӏ абаза театр аактерква, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Анхара мшква швабыж джьащахъвата йакӏвшун. Хӏаргьи абаза уагӏахъа рцӏаскви ркультури йрыуата шӏыцра щарда гӏадыртӏ. Сгвыгъитӏ ари йапшу анхараква апхъахьылагьи хӏфилиал йацнакӏуашта. Ужвыгьи зны аразыра ажваква рзынасырхитӏ ари анхара йацызкӏыз йгьи лауреатта йгӏалызхыз. Саба, сухӏвитӏ, Тамхвари хӏари хӏакъвумхын, адгара наумрыскӏьа. Бзымпхащауа бара ауаса бгӏасачвшваныс. Сара йбквнасыргауа биццуштӏ. Ахӏчва йгьзачӏвым йгӏабазцӏгӏахьаз. Щта, уара уфайда акӏвпӏ узхъвыцуа. Уара йутахъу апш ачмахӏгьи гьйызгӏауитуашым. Ауи асхъан атруква рпаштыхӏ бйыстуаштӏ. Йгӏаузымдзахуашгьи ауат ракӏвпӏ. Йуызйытхуашма Атрамцыргӏвыч йгӏауитыз ачма? Баба, бшпайачважвауа? Сара Дамхвыр йакӏвымкӏва заджвгьи сгьиццушым. Абаза турых дамхвырц бзибара ду зызбжьаз апхӏвыспа Мамхвыри ачкӏвын Дамхвыри йгӏарыквчважвитӏ. Ауи азаман ахӏатларагьи ашӏакви ауат йрызбжьаз абзибари йрыдымсалуата йгьгӏанымхатӏ. Абаза къральыгӏва театр йгӏахъвмаруа дзачӏвызлакӏгьи йгӏайызхъарцӏаз атурасы хъвдаквцӏара дула йадгылтӏ. Йалачпу Хӏамсат йтурасыла дгӏахъвмартӏ, йгӏахъитӏытӏ Ныр Мурадин. Хӏуагӏа шбзазуаз, хабзата йынкъвыргуз, цӏаста йрымаз зымгӏва ауи ужвы йгӏахӏырбарыквын, ауи швабыжта йатахъызшва йызбитӏ. Йауа ухӏварыквын ужвы абзазара шцаз, хӏыбызшва азджьакӏгьи йырхъаштылхитӏ. Йара са сшхъвыцуала, ужвы хачӏв борчта йхӏыму абызшва гӏахчара, хӏцӏасква гӏахчара, хӏцӏайква щарда йрылахӏырхӏара атахъыпӏ. Ауи Дамхвыри Мамхвыри йгӏазквчважвауа, сара сшазхъвыцуала, абзибара акӏвпӏ. Абзибара зымгӏва ауи Анчва тыду йгӏахӏылайцӏаз, Анчва адгьыл хӏангӏаквицӏуз бзибарала хӏгӏаквицӏатӏ, шваргьи бзи швабапӏ айхӏватӏ. Ауи хӏалазлара атахъыпӏ, бзибарапӏ зымгӏва злалу. Швгӏвычӏвгӏвысызтын. Йбзхъаз швырба. Мамхвыр лбзибара псайспадза йдзамгӏва хьшвашва гӏалщщытӏ. Арыда уысква гӏаргванхун, Мамхвыр лхъацӏа йымъа дамцӏасын акъама гӏатылхтӏ. Сара Хӏамсат хӏва даъан апхъала ахӏыкӏ. Йшырхӏвауала, араса бзирагьи йыламкӏва, бзита тшичпузшва, ауаса бзирагьи йгвы йтамкӏва, ахча амлыкв йгвы йтата абри акӏвпӏ дшаъу. Йгьсыздырам, йгӏасыдахӏвма, йгьгӏасыдамхӏвма, ауи ауагӏа йалдыргахтӏ. Ауаса баргвыпӏ ауаса йгӏауырбарныс ауатква, аурышвква рхӏваща отрицательная роль йангӏауырбауа асхъан тӏакӏвгьи тшупсахра атахъыпӏ. Уара йуламызтын ауатква шпаузычпуш? Ауаса йсзычпуз счпатӏ. Апсабара апшдзарагьи заман бзидздза зхъыцӏхьу атурых гӏаншарагьи уаланазырхӏвауа «Дамхвырц» фильм абаза бызшва гӏахчари атшауацӏыхри акъару аланацӏатӏ, йгӏадзынгылуа ашӏаква рцри культура йаргванчӏврала чӏвырхъа пшдзата йалтӏ. Хуна Фатима, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йлухӏнатра алхӏыргитӏ, ахабар бзиква швыгымхатӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 22 фца йпхуштӏ. Ацх апхъара 19 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метркӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхъара градус 29 йнадзуштӏ. Ацх апхъара 19 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра метркӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхъара градус 39 йнадзуштӏ. Ацх апхъара 18 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метркӏ йнадзуштӏ.